Hai bai rok norok nai tong Kokborok Kothoma YouTube channel. Phani hwnkhe tini tamono tubuinai kok salani hwnkhe sino Kokborok Kothoma twi chwng tini salainai panchayat election ni khajang tabuk tei bukhuk. Chwng panchayat election khlainani thangkha hwnkhe tamo tamo wngnani nang hwnkhe chwng VC election bo hwnlaio. Tai o VC election, o VC election wngkha je kunu je VC kaisa o sat jona member wngnani nango. Omo wngkha panchayat election ni kok. Chwng sat jona je member ni bisingo se chairman chonglainani bo nango. Phaidi hwnkhe chwng o member chairman no je bachalainani bagwi chwng belai kheno samung simung rok yakhlaina nango, tai meeting sitting bo khailaina nango, tai chwng member wngwi thangma hwnkhe bwswk beton man, tai chairman wngwi thangkha hwnkhe bwswk beton man, tai vice chairman rok bwswk beton man, omo bo chwng kaham kheno sai busilainai khajang tabuk tei bukhuk song. Je sai manai hwnkhe to belai no kaham kok, tai je sai maya rokni bagwi bo haino o video belai kheno nangmani hinwi khajang tabuk tei bukhuk song. Phaidi hwnkhe chini ADC election to lai thangkha, MDC, EM tabuk phainai je 27 tarikh o borok sopot grohon nalaino, tai omo painai je VC election lainai hinwi bo chwng sai malaio, tai o VC election wngwi tongphuru ba wngnani phaikha hwnkhe chwng member chairman jeske phano bachalainani nangnai. Tamni bagwi hwnkhe chwng panchayat bachalainani nangmani bagwi. Phaidi hwnkhe o member chairman, vice chairman borok maso bwswk beton hai khe ba bata man chwng o Kokborok Kothoma twi khe chwng srai srai khe salainai. Chwng salaina thang hwnkhe member bachana phuru bo chwng candidate no hwnwi mano. Tamo khe chwng o member bachalainani, abo chwng member bachana thang phuru chwng bwswk porijak nang, tei tamo tamo certificate nang, tamo document nang, abo chwng salainai. Khajang tabuk tei bukhuk song sudu member chairman simi ya, tai ADC election simi, Bidhan Sabha simi ya, tai bebak jaga no je vote bachanani hwnkha hwnkhe pora bwswk nang. Phaidi chwng puila no porani digi salaino. Je kunu jaga candidate wngwi bachanani hwnkhe pora bwswk nang hwnkhe je chini India ni constitution no je obo hai khe swijak tongo, porani kunu phano sajak kwrwi. Ba soi mandrop wngna nangnai, ba application swi mano, ba Hindi, English, tai Bangla, abo hai mana nangnai, abo hai rok kunu sajak kwrwi. Tamni bagwi hwnkhe je tamo tamo je sajak tong hwnkha hwnkhe, pora wngkha ekdum kunu phano swijak kwrwi khajang tabuk tei bukhuk song, jodi nwng candidate wngwi nai jodi bachanani muchung hwnkhe, nini porani kunu a jaga document no je swijak kwrwi je nwng pora lekha gwnang nangnai, hai khe ba nwng signature rwngya phwngdi, nwng sudu thumb hai khe ba nwng tip soi bai phano nwng member bachanani khe bachai mano, nini somorthon tongkha hwnkhe, hai khe ba sudu member chairman simi ya, nwng tai kunu je Bidhan Sabha hai khe ba ADC election o phano nwng sudu ye sima bai simi phano bachai mano hwnwi bo sajaknani nang khajang tabuk tei bukhuk song. Tamo khe chwng jekheno election o candidate wngwi bachanani hwnkhe chwng pora lekha tamni bagwi nang hwnkha hwnkhe chwng jekheno panchayat rogo thanani, swinani, khwinani wngthwng, je jena application wngthwng, ba kok salainani wngthwng, English, Hindi wngthwng, Bangla wngthwng, abo hai rok manjak jekheno candidate wngwi ma hwnkhe belai no chao. Tamni bagwi hwnkhe je o member chairman rok wngwi thangkha hwnkhe borok kaisa kaisa ward o khoroksa member wngwi bachawano, tai a ward o wngkha komse kom no borok rok tongo. Tai a je bini je tola tongnai rok, jara bini parani borok, amchaini borok rokno bo naikolnani ba je jena twi dulnani hwnkha hwnkhe bo motamuti kok bo rwngna nangnai, tai pora lekha bo tongo hwnkha hwnkhe to belai no chamani wngo. Tamni bagwi hwnkhe kotor rokom swinani bo nangwi mano, kok sanani wngwi bo Bangla, Hindi, English salaitani bo sai mano hwnkha hwnkhe to belai no kaham. Abono chwng pora lekha gwnangno rima hwnkhe chini bagwi belai no chakugo. Tai pora lekha kwrwi hwnkha hwnkhe bini bagwi belai no problem wngwi mano. Tamni bagwi hwnkhe panchayat rogo wngthwng, official rogo wngthwng, block rogo wngthwng, tai chairman wngwi thangkha hwnkha hwnkhe kotor rokom swinani, khwinani ba bul branti wngya rwui. Abo romdi je jena je saimaya sina langkano soi rwjakna rok, tai je jena je samung simung kari phuru list nana rok, tai podre pod je chikon mikon samung rok tong phuru rogo kunu kaisa bul branti wngyaui, pori nai busiui nai, jate bo a document no swi mana twi, akuna twi, abo hai rok wngwi mankha hwnkhe to belai kheno chao. Je thikno chwng kunu porijak nangya phano, kunu signature sudu rwna nangya phano, bosor tip sobai simi phano, bacha phano pora lekha gwnang hwnkhe belai no chakugo. Tai norok comment khai sari khajang takhuk tei bukhuk song, norok jekheno ponchayat no se chaloknani hwnkhe pora lekha gwnang da chakuk, naki pora lekha kwrwi chairman member ma hwnkhe da chakuk, norok comment khai sari. Tamo khe number 2 point hwnkha hwnkhe je nini mentality abo naijaknani nangnai, nwng bahai kok sa, nwng nini sorirok thik da tong kwrwi, abo hai rok je medical rokni report rok phano abo hai rok sanjagwi mano, tai rwnani nangwi mano. Number 3 point o hwnkha hwnkhe je kheno nwng candidate bachanani wngkha hwnkha hwnkhe nini je character hai khe ba je kunu nini behavior abo hai rokni rok kisa misa nwng sanjagwi mano ba certificate rok sanjagwi mano. Number 3 hwnkha hwnkhe je nini character ba nini je ain no je kunu bui ni case kwlaijakya. Tei kaisa kok hwnkhe chwng salaio tai tai je candidate bachanani phuru bini je property hai khe ba bini je jaga jumi, bini je bank balance rok ma phunugo hwnmani abo kubui kok no khajang takhuk tei bukhuk song. Tamni bagwi ma phunuk hwnkhe jate abo government election commission rok borok check khaio je kunu jaga jumini kagoj potro rwinai loan najak rok da tong, abo hai rok check khlaijak tongnani nango. Baksa baksa je jaga phalmani aboni sai phano kwbang je rang sorkar rogo baksa jagani kagoj rwinai loan najak rok tongo. Tai abo hai rok hwnkhe candidate chance maya wngwi mano hwnwi bo sajaknani nango. Abo wngkha law o hai khe ba India ni constitution o tongo. Phaidi hwnkhe tabuk chwng je ponchayat election ni khobor, VC election ni khobor no salainai. VC election tamni bagwi wngkha hwnkhe member, chairman, vice chairman ni bagwi borok bwswk beton man, masi hai khe ba bata man, abo chwng salainai. Chwng puila salaina thang khe member ni salainai khajang takhuk tei bukhuk song. Member wngkha jekheno vote bachaui pass wngkha hwnkhe member wngwi thangkhe ponchayat ni hai khe sodosyo hwno bono, ponchayat ni hai khe member hwno. Jekheno member wngwi thangmankha hwnkhe election wngwi pass wngwi paimani pore hwnkhe bo maso bwswk mana kwlainai hwnkhe maso 3000 manani nangnai khajang takhuk tei bukhuk song. Maso 3000, salo 100 taka khe bo manani nangnai. Abo wngkha bata manani nangnai khajang takhuk tei bukhuk song. Tai member ni pore hwnkhe vice chairman. Vice chairman hwnkhe bo maso bwswk, hai khe honorarium hwndi, hai khe bo bata hwndi, bo maso bwswk mana hwnkhe vice chairman hwnkhe bo maso 4000 khe manani nangnai. Tai chairman hwnkha hwnkhe bo maso bwswk manani kwlai hwnkhe chairman hwnkha hwnkhe maso 5000 khe manani nangnai. Tai din mujri hisab khlai thang hwnkhe komse kom no bini salo 170 taka manani nangnai. Omo khe chairman ni je bata, maso chairman 5000 taka manani nangnai. Tai salo hwnkha hwnkhe bini bwswk kwlai hwnkhe salo 170 taka bini je bata kwlainani nangnai. Tei khajang takhuk tei bukhuk song, norok kaham kheno sai mankha na tai busi khna je chairman member bachanani hwnkhe tamo tamo naijak tai chairman member wngwi jodi pass wngwi thangwi chairman member wngwi manwi kha hwnkhe maso bwswk beton man abo norok busi khna. Tai thanai video o kaisa sajak tongo ani je MLA minister wngthwng borok bwswk beton man abo norok je o video ni last screen no norok sini nai naidi, norok je saimanai je MLA minister rok borok bwswk beton man tei borokni sujog subida bwswk tong abo norok kaham kheno saimanai. Hinkhe tinini bagwi aswk wng sitwng, norok jotono kaham tongdi, jotono hambai tai khulumbaikha.